Primeiru-Ministru sujere ba Ministériu Edukasaun atu aumenta tan dixiplina filozofia iha kurríkulu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão konsidera dixiplina filozofia importante tebes, tanba ne'e nia husu ba Ministériu Edukasaun atu aumenta tan dixiplina filozofia iha ensinu-aprendizajen, nune'e bele ajuda estudante sira iha hanoin ne'ebé krítiku. Xanana Gusmão informa asuntu ne'e iha ámbitu Natál konjunta ne'ebé organiza husi Ministériu Edukasaun. Ita presiza mós haree ona filozofia. Bom, iha sekundáriu, bele, mas sira tenke ser forma tiha ona mais de 800, ke mais que 200 ona. La tene, oinsá. Tanba buat ida be ita haree, iha graduadus foun husi universidade sira, rasiosíniu ladún. Hanoin la'o bá la'o mai hela. La iha rasiosíniu ida ne'ebé ita dehan karik dehan, oi, iha ulun, iha liman, ain, iha isin. Buat ne'e mós ita tenke hatama neineik-neineik. Hahú husi kuandu to'o karik iha férias ruma, hahú husi profesór sira. Lalika hanorin filozofia ne'e, hanesan filozofia mak ne'e, lae. Forma de ita eduka labarik sira, liuliu iha sekundáriu, atu hatene hanoin. Aleinde ne'e, Xanana mós afirma, governu kontinua servisu maka'as hodi mellora sistema edukasaun iha rai-laran, hodi garante edukasaun ida ne'ebé kualidade. No nia mós enkoraja profesór sira atu kumpre devér ho di'ak, hodi bele forma jerasaun foun sira, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Apresia tebetebes imi-nia servisu, apresia tebetebes imi-nia partisipasaun iha dezenvolvimentu rai ne'e nian, liuhusi edukasaun, mas husu ba ita-boot sira tomak. Hadomi. Fó. Ajuda. Hadi'a labarik sira-nia mentalidade. Husi imi mak kria mentalidade ho morál ne'ebé maka'as, sira sai boot, ema sei la silu. Importante tebes edukasaun. Importante tebes. Iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 59, kona-ba edukasaun no kultura mós garante sidadaun sira-nia direitu ba edukasaun. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.